Bismillahir Rohmanir Rohim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya foila cúrut mazé añí Bangladecór muhájir rifúzir kemfottún uggúa vidiyo pec goijjúm, uggúa Rohingya koumor basá mela fuaye ki hoitó sadde, nizor komiunitire ki dahádde ar ki hoódde, jiníccín añára kúlasa báfe boyan goríbolla kucíc goijjúm. Aró fúañre añára zani faijjúm, Bormár mazé héndilla Mog koum ziín niki asé ar militari Bormá koum ziín niki asé, uúne Rohingya koumoré dine edde raite ettorfiya kúni hamala gorédde, iínor baabute, iínottún basibálla hon hon torika ókkol añárattún gorá foribó hoódde yíanoré. Rohingya komiunitir buzóiya alem edde mastor ókkole hoódde, éntu bútottu kessú jiníc onorár muúntun pec goríbolla kucíc goijjúm. Aró fúañre añára onorár muúntun zanai dibolla kucíc goijjúm de, maana thiañ foicá sára ze honó zagattún, ze honó decóttun fonná foitto soódde óite gile, becók onorá maana thiañ foicá sára fonná foribálla híssa loit faribá de, yíano onoráre dahá diya zaibo. Hókkolottún aró ekkán kúcir hotá óilde, Bangladecór sorzobinor mazé héndilla foráibolla mastor edde kitabor zoruri óiye de óite gile, mastor edde kitabor bebosta yó gorí diya zaibo Koumi Fonnar bordor torfóttun maana thiañ foicá sára. Tóile aiyí age añárar uggúa boine ki hoitó sadde jiníccán añára fúni sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cér. Buddí óite moro fán, nitti goró bála. Buddí óite moro fán, nitti goró bála. E sair dinna duniyat foijjí dua bála nam. E sair dinna duniyat foijjí dua bála nam. Fonná beci foribá, lekáfora cíkiba. Fonná beci foribá, lekáfora cíkiba. Fonná sára tákile din duniya háraibá. Fonná sára tákile din duniya háraibá. Foijjí zeçé zaibo zok, Allah Rosul tuaiyó. Foijjí zeçé zaibo zok, Allah Rosul tuaiyó. Siddik óibo fottí ham, Allah zodi razi ó. Siddik óibo fottí ham, Allah zodi razi ó. Fonná zattu diyan nái, tattú honó giyan nái. Fonná zattu diyan nái, tattú honó giyan nái. Ende soler firedde, kintu asol foran nái. Ende soler firedde, kintu asol foran nái. Ze hotá niki, añí edde onottún zainde héndilla Burmese language ore zana foitto, English language ore zana foitto, Arabi language ore zana foitto. Añí edde one zodi nizor community re, nizor society re endilla gorí zodi ekkán hotá zodi buzáite saidde óite gile, oinno honó uggúa language ore añárattún zana foitto, noóitoba añárattún hotá hoite hoite maze maze tiya foitto. Ehónor woktót maze onorá deikkón añárar uggúa boine hondilla cúndor gorí nizor zubanot maze nizor community re ki ar boyan diyé de jiníccán. Hotá ziín hoiyé, íinoré zodi añára ekkán ekkán hotá íinoré zodi abar torjuma gorí de óite gile beci lamba cómoi háibo de hétolla onorá fottí ekzone video maze za hoiyé taáre duibar tinbar gorí gorí dase fúnibolla onoráre aros gorá zar. Añárar community re zodi añára cáñdaito saidde óite gile, becók añárar community re añára cáñdai faijjum Bormar maze ehónor woktót maze Arkanor ziyán zobin asé yíanor maze Bormar zalem ar government loiyóre héndilla Mog koum ziín niki asé, Mog koum iíne miliyóre ektorfiya kúni hamala gorér ehónor woktót maze Arkan state ziyán hoiyóre hoó de Arkanot maze zulum gorát maze asé. Rohingya koumor ar maiyafua ar morotfuar ar hoçé gúm hoçé bát ar itarar bát zate feçot maze foóñsito noredde héndilla zulum gorát maze asé Bormar Mog koum edde ar military miliyóre. Añí loi onoré zodi, añárar community re zodi zalem ókkolor zulumottún basaibálla saidde óite gile, becók one edde añár duara cómbok bóli hoiyóre Rohingya koumor alem ókkol, activist ókkol ar leader ókkole dhoilla bodhoilla zaga ókkolot maze lekédde híntun añára dekír. Añára zodi keén keén torika ókkol estemal gorí Bormar zaleme ar Mog koum ókkole miliyóre zulum gorédde híntu keén keén gorí basaiyum en hoódde óite gile añára zottót fottí ekzon zottót elómdar ói zaiyum boi, añárar somajore, añárar society re añára eén gorí cáñdai faijjum zendilla niki oinno community ye, oinno koume honó edda kessú zodi héndilla kúnda goitto sadde óite gile kúnda gorá no zaibo buli hoiyóre héndilla gorí dase añára cáñdai faijjum buli hoiyóre hoó de. Kintu cáñdaibar age tará ekkán córotor diyé, yían óilde añárattún elómore fora foribó. Añára zodi elóm foridde óite gile, Kuran ar hádis. Kuran edde hádise ziín mozin hoiyé, híin mozin añára zodi solidde óite gele duniyai ar ahérat duní jahanot mazé kamiyabi hásil gorí faijjum buli hoiyére boro boro Rohingya koumor elomdar ókkole hoódde héntun añára fúni táki. Añára zodi añárar komiunitire zodi Kuran edde hádis mozin dawot dibálla, Kuran edde hádis mozin hoiyé de iínore zodi amol goittó saidde óite gele elóm foron baade dusara uwai nai buli hoiyóre hámica elan duwat diyat mazé asé. Giyói diyo hoddin age yó uggwá Rohingya koumor basá aleme de asé nizor komiunitir muúntun kessú de asé hotá ókkolore hoiyé, ziínor duara añára faida ókkol hásil gorí fari. Ehónor decóttun mana thiañ foicá sára onlainor mazé maiyafua ar morotfua fonná foittó soódde óite gele becók fora zaibo. Añárattun cót cót maiyafuain mastor ókkol asé, ogona Rohingya koumor mastor ókkol asé, héndilla moulovi sáb ókkol, mastor sáb ókkol, añárar dhoilla awam báiyain ókkol onlainor mazé mehénnot gorédde en asé. One zodi hétarattú zodi fonná foribálla soódde óite gele becók one yó fonná forit faribán onlainor through loiyóre. Héndilla onora zodi Bangladecór sorzobinor mazé asó de óite gele eskul ókkol, modorosa ókkol, onora ziín niki toiyari goijjó de asé eskul edde modorosar mazé, añárar guragara báiyain ókkol, tarár zodi elómore cíkka dito soódde óite gele nizor zubanore nizora cíkka dito faribán, nizor zubanor mazé Kuranore torjuma gora giyé de, hádis ókkolore torjuma gora giyé, Rohingya koumor histori ókkol, Rohingya koumore Bormar zalem sorkare ar zalem Mog koum ókkole hoóñtte tará zulum gorí aiyér hoódde héndilla histori ókkolore, tammai ókkolore torjuma gorí gorí ehónor wottót mazé foradde asé. One héçe bútore zodi goli fonná foittó soódde óite gele becók onorar komiunitir fuain ókkolore, onorar somajor fuain ókkolore, bolke añárar somajor fuain ókkolore becók one edde aññí kucíc edde mehénnotor zoriya fariyúm buli hoiyóre hoódde yiánore añára fúni táki. Eskrinot diyé de nombor uún loiyóre taalukot gorí one fonná foraibálla añárar komiunitir fuain ókkolore hissá loibálla aros gorá zar. Aziyar bidiyore etukkún foijjonto no thani soiya ar fúnoiya fottí ekzonore cúkuran, jazakumullahu khair. Muúntun aiyédde bidiyo ókkolore hókkolore golot táibálla buli añárar YouTube channelore subscribe goró, Facebook pageore follow gorí rakón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.